Jelas. Lit sada bulang-bulang, bulang-bulang enda ndai enggo metua. Umurna pe 80 tahun. I, 80 tahun enda muka metua kal e bage lah. Ia, pengeranana pe bulang enda ndai enggo nggirgir. "Kuja nge ate ndai kempu," nina, usur bage lah pengeranana. Jadi bulang enda ndai lit anakna telu. Sada anakna sintua tading i Jakarta. Nah, jadi si peduaken anakna enda tading i Pekanbaru. Janah si peteluken anakna tading i kuta, anakna telu dilaki. Bulang ndai mergana Tarigan. Tarigan. Jadi, pas tahun baru sekali dah kam mulih me anakna ndai kerina ku kuta. Makana i kuta keri sekalian nyambut tahun baru bage mah ndai kira-kira. Dung man berngi, cakap-cakap kal agenda kerina. Cakap-cakap teluna anakna ndai ras bulang enda ndai. Reh nina anakna sintua, "Bagenda, Pa. Kuakap dah kam dung ker tahun baru enda, sekalenda Jakarta kita," nina. "Sebab kam lanai lit temanndu si sada jenda," nina. "Adina ade e si nguda enda ngenca ker temanndu jenda, ia kadap ka usur dahinna. Tandulah, adi anak perana," nina, "anak perana denga ka kin si nguda ndai lang, duana kal agenda ndai enggo merjabu. Bulang enda ndai enggo duda, enggo ndekah me duda bage lah." E makana, adi Jakarta kita kari, Pa, tiap pagi kari ban permenndu sarapenndu, teh susu telor, si ka banna kari nina bage lah. Si nik bulang enda, la ngalui pe. Berjut ia, bebeh berne. Nina, bebeh sai berne. Jadi, reh nina anakna si peduaken, "Lau bage, Pa. Kuakap Pekanbaru sajalah kita. Pekanbaru dah kam enggo lit jah piga-piga sawitta jah, 3 hektar bage lah. Jadi, janahndu dalan-dalan pe kerbes sawit dah, sepot pagi kam enggo kersir seatna kam e," nina ka. Ia, enggo reh bebehna iber bulang enda. Berjut, lalu ina pe. Nah, jadi reh nina anakna si peteluken, "Kelangka kena usur kai pe kerina, Jakarta lah, Pekanbaru lah. Lakap tah kena ka, tah empo kin atendu pa lang, empo kin atendu pa," nina. "Usur ku Jakarta, ku jah ning kena jena." "Ai, ai, ai, ning kai nang ai, namis bulang ndai." "Ya, ai bage lo ka dalih," nina ka anakna sintua. "Adi empo pe ia, labo dalih pe enggo 80 tahun pe umurndu ia, gelarna kita nggeluh dah kam. Kam duda me wajar ngerjabu," nina ka bage lah. "Ya, adi empo kin sura-surandu, kuakap Jakarta pa, sebelah rumah kami ndai, lit ka dahndu jah. Enggo memang agak enggo berumur ia, ia perbinaga kang," nina. "Jadi, enggo agak metua memang ia, bibi ah ndai," nina, "tapi ras kam kukira cocok ngah ndai," nina. "Ya, di rupana pe, labo ka genjang kal," nina bage lah. Si nik ka bulang ndai tungkuk i mana ka ngalau. Ya, reh ka nina anakna si Pekanbaru, "Lo bage, bas kami ah, adi soal dahndu si ndarami si man empon bapa enda ningen, buen bas kami ah. Bas jumah pe lit, bas kota pe lit, lit ka dahndu ia guru SD ka jah, tapi enggo kam metua-tua ndai, enggo kam, ia pe enggo ia, enggo agak berumur bage lah, jadi langa marenda pernah erjabu bage," nina bage lah. "Langa kin sisungkun pa," nina. Si nik bulang ndai enggo, ya, enggo reh bebehna iberna bage. Jadi reh nina anakna si nguda, "Kena erjabu. Enda janda lah, enda kalak si enggo metua, kai lah ning kena. Langka kena usur pe. Lang pala si nguda-nguda kin si darami pa," nina. "Ida ning kai nang ai, aku uga enda ningku, namis bapa." Karena Tarigan, bapa ndai Tarigan ya, ingat ya, Tarigan.